Inilah hasil mancing ikan lele kecil, lumayan. Sekarang kita pindah ke spot yang besar. Oh, udah deh. Mukuk. Banding aki kata narik setong kasak pon sana pakai biki kira. Aduh. Kamu gi panas. Orang. Ini lagi merakit alat pancingnya, guys. Tapi kalau ambil kasak asak. Nan? Asak. Orang ambil. Nah kan mau bun habis gelu kan asak kata. Kain asak. Oh iya. Tenan to song cekan. Cekai. Ngare tambahi. Oke, sebenarnya tambahi pagung bro ya. Ini song shot ini. Itu. Kita akan mulai memasang umpan, guys. Itu ada lama itu. Good. Ambil itu. Wah, lama itu bener. Aduh. Kamu ya nyaman banget. Ya. Jangkrik ya. Jangkrik. Tetap ini mah luka aja. Enggak itu. Apa? Ayam itu udah. Oh iya. Jomone ngasih kegar mana? Mancing buka. Kita ada dulu kok. Judulnya strike berkali-kali. Kilo. Kenny tahu sah kami. Awas. Ini yang dijaga kantor kami. Enggak aja kiki dulu cepat. Belum makan satu kali.
Dalam. Dalam sana. Taruh kan. Jangan dengan di belakang. Kilo aku makan itu. Berarti malam itu bodoh. Daerah Lamparan Sukorejo Jember. Gimana ya nanti ikannya? Mak mohon malam metong nodar, Mak. Spotnya bagus sekali. Sepi. Kedua kan tak bisa. Kalian cuma ini ban kebeluk. Bisa yang kedua. Penting bisa dosan. Kalau sekat kan bisa ngejam sekarang yang kedua. Nah, deh. Ya pun mau ngejok dulu kan pun mana ya. Muncul sila. Bantu Dit. Update. Berapa ke tebing? Berapa ke tebing, Jom? Berapa ke tebing? Kabar ada kan ya? Ada nomor telok je. Beri ada tak? Sekon ni, Jom. Beri kecok ke? Bah. Makun. Bah. Mana pada nak pakan? Pakan. Pang di temor, Bu.